Donc, je demande à tous les Québécois, s'il vous plaît, quand vous allez dans un commerce, quand vous allez dans le métro, dans l'autobus, portez un masque. Aujourd'hui, dans le contexte de la pandémie, la liberté, c'est d'être capable de se promener au Québec, de se promener dans les commerces, malgré la pandémie. Donc, porter un masque, c'est ça la liberté. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Donc, la liberté, dans le contexte actuel, c'est de porter un masque. Il faudrait sans doute que je prie pour ton âme, visage du futur, soit l'image d'une bouche écrasée par une botte. Je devrais me tourner vers les cieux en flammes et les tas d'ordures, où survivent les enfants fabriqués de briques et de brocs. J'écoute ta voix gazer des camps, j'entends ta chair consumée au pétrole. J'entends l'enfant dans les nuées du Zyklon B. J'entends le son des eaux en carbone. Je vois tes yeux sous la montagne de feu, ils se consument dans la lumière. Neutrons, noyaux, noyaux, neutrons, ta vie n'est plus que particules élémentaires. Par ma bouche forée au laser, je vais pour une minute le temps de détruire un monde. Laissez votre souffle guider ma prière, comme s'il s'agissait de ma toute dernière seconde. La voix de ma fille résonne dans la nuit jouvencelle, et par sa bouche, c'est la vôtre que j'entends. Cristal acoustique transvaluant la lumière du réel, buisson ardent qui se manifeste à l'instant, comme la musique d'un amour aux extrêmes étincelles. Le Fils de l'homme sous l'orage des injures, écartelé par le poids d'une croix de supplice, les pieds meurtris de pierre montaient comme le calice d'une vérité aux hommes impurs. L'impact lourd du fer, au bois clouant les os et écrasant la chair, ruina l'homme pour des siècles, mais fit de votre voix l'esprit des fous et des poètes et des fous, qui ne sont qu'autre nom pour les prophètes, en des temps plus doux. L'image du Dieu vivant avili par les hommes, croix dressée invisible dans la nef déserte, semble le seul rayon possible à notre horizon mort, quand l'homme, à votre image, s'incarcère de spectacles et de fêtes. Et c'est à l'envol blanc de la colombe, qui s'échappe de son corps endolori, que j'aperçois une fenêtre neuve et claire sur le monde, la transfiguration de toutes les morts par une vie. Alors s'élèvent les voix des enfants écrasés, enterrés vivants, recouverts de toutes les cendres, de tous les brasiers, de tous les bombardements.
J'entends vos chants dans la chambre ardente, paroles revenues du néant, armées de l'épée de flamme tournoyante, au jardin d'Éden veillant. À genoux, l'homme se redresse enfin. Debout, il se fait libre. Libre, il lèvera la tête vers ce qui n'a pas de fin, vers ce qui le fait vivre. Amen.